tau fakaʻosi e konga ko eni heni, toki fakakakato hotau fononga ʻi Faʻitoka. Ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ʻi he ʻaho ni, ke fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni.